Дьоллоохпун мин олохпор туһалаах үөрэппит дьону көрсүбүппүттэн. Этэргэ дылы хас биирдиибит учууталга дылыбыт, ол эбэтэр олохпут устата бэйэбит үөрэнэбит уонна атыттары үөрэтэбит. Кырдьыга оннук буолан тахсар. Хас биирдии бэйэбит учууталлыыбыт баарбытын устата. Оскуола иһигэр баар үлэһит дьон чуолаан атын дьоннор толкуйдаабыттарын оҕолорго тиэрдэр дьоннор буолаллар. Кинилэр почтальоҥҥа маарынныыллар. Бэйэлэрин толкуйдаабыттарын буолбакка, атыттар толкуйдарын тиэрдэллэр эн толкуйдуургар анаан диэн. Онтон чахчы туһалааҕы бэйэтин толкуйун кытары үллэстэр, уот сүрэхтээхтик сырдыкка тардар гына үөрэтэр дьон, дьэ ол чахчы хайҕанар, үчүгэй учууталлар буолаллар. Онон бу монологпунан мин бюджет үлэһиттэрин бырааһынньыга буолбатаҕын өйдөтүүм. Бүгүн учуутал күнэ. Онтон учууталлыыбыт хас биирдиибит олохпут устата туһалаахха, сырдыкка тардарга үөрэтэр дьоннорго анаан суруйдум бу монологпун. Учуутал күнүнэн.